Makam masham a rudi madung hpe chye na na matu, Karai Kasang a mungga hpe hti ga. Wa sara byin yu 14 gaw February 4 ya laban 3 ya shani na General Audience hta Catholic nawku hpung masha ni hpe chyoi pra ai Chyum laika hte shinggyim masha ni a prat masa hta hkan nna, hti sumru nna htawn tsun na matu tsun shadut da ai. Fundamentalist shing n rai, wenyi lam hpe sha hkan sa ai hku lachyum shaleng ai lam ni byin wa yang, Chyum laika a tengman ai lachyum hpe galai shai kau ya lu ai, ngu sadi jaw ai. Dei Bei Bum hte seng nna, shi a Catechesis makam masham sharin ai lam hpe matut nna, chyoi pra ai Chyum laika gaw Karai Kasang gaw prat shagu na, shi a amyu masha ni hpe tsawra myit hte hkuhkau ai lam a majaw, shinggyim masha ni a ga hku tsun shaga na ahkaw ahkang lu ai hkrum tsup ai shara re ai hpe ahkyak shatai tsun dan ai. Karai Kasang gaw labau hkringhtawng hte htunghking laika ni hku nna hkrang shapraw da ai shinggyim masha ni a ga si hku nna shi hkum shi hpaw shadan dan na matu lata la ai. Dai majaw, hkrak ai jaw ai hku lachyum shaleng ai shaloi, ndai lam ni hpe ahkyak la ra ai lam hpe wa sara byin sang lang dan ai. Chyum laika hpe labau a tengman ai lam hte garan ginhka ai gaw, shi a mungga hte yaw shada lam lahkawng yan hpe chye na shut na masa lam ni nga wa chye ai, nga nna tsun shadum da nga ai. Shi gaw ndai npawt tara hpe dai ni na nawku hpung a mungga hkaw tsun ai lam hta jai lang nna, Chyum laika hpe shinggyim masha ni a tengman ai lam ni hte matut mahkai ai lam n nga ai, prat masa hpe chye na hkap la ai hku hkaw tsun ai n rai yang, akyu n nga, lachyum n pru mat na re, ngu sadi jaw da nga ai. Nawku hpung gaw prat shagu hta Karai Kasang a mungga hte sak hkrung nga lai wa sai zawn, dai ni na prat hpe mung tsun sharin shaga lu na matu shaga la hkrum nga ai. Grau nna, shani shagu na dawdan ai lam ni, mayak mahkak lam ni, nawku daw jau ai lam ni hpe nhtoi jaw ya lu ra nga ai. Wa sara byin yu gaw, Chyum laika gaw makam masham hte tsawra myit hpe bau maka ya ai rai nna, shinggyim uhpung uhpawng shing n rai, shinggyim nau na lam hte seng ai shiga hku nna sha n mai shayawm kau ai lam hpe madi madun da nga ai. Yesu Hkristu hta Karai Kasang jaw ya ai hkum tsup ai asak hpe kabu gara ai hte ndau shabra ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga kumhpa hpe chyeju dum na matu hte, anhte a ga hte sak hkrung lam ni hta dai mungga hkaw tsun ai tsawra myit hpe madun dan na matu, kamsham ai hpung masha ni hpe saw.